Kenyang banget habis makan spaghetti. Iya nih, kenyang banget. Kok ini? Oh Ini iya, Besti, kamu boleh nggak sih minggu depan apa? kita liburan camping di gunung sana sama mama kamu? Boleh sih nanti aku. Boleh sih nanti aku akan tanya mama aku pasti boleh soalnya cuma 1 hari aja kok. Masa nggak boleh sih? Tapi tapi beneran boleh, Besti. Nanti aku yang dimarahin, Besti. Beneran kan? Boleh. Bo boleh lah ya kali nggak boleh. Nanti aku tanya deh kalau kamu nggak percaya pasti boleh. Iya ya Hah, deh, kita aku tahu. percaya. Nanti aku telepon ya pas aku mau berangkat campingnya. Enak banget ya makanannya. Tapi jam berapa kamu nelpon aku nanti? Aku juga nggak tahu. Nanti deh aku telepon, pokoknya pas aku mau berangkat aku juga seneng banget. Iya deh cepetan ya. Keburuan nih, seneng banget aku. Besti, ayo berangkat. Kamu boleh kan camping di gunung sama mama kamu? Boleh nggak? Iya ya Besti, ini aku lagi siap-siap juga mau berangkat. Boleh kok aku sama mama aku, tapi katanya jaga diri. Yaudah siap-siap dulu deh, baru berangkat. La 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 la, la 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 la. Yeay Besti, akhirnya kita ketemu. Iya Besti, akhirnya kita bisa healing juga nih di sini. Yeay. Nggak pakai. Akhirnya Besti, tenda kita jadi juga. Iya nih Besti, capek banget makan-makan gak sih? Yeay, akhirnya waktunya makan-makan juga nih Besti, lapar banget. Kita taruh dulu piringnya, baru makan sosisnya. Iya deh. Ta, eh, kita ambil dulu susunya dari piringnya baru kita makan. Habis itu minum dulu Besti. Kita minum teh dari Ini dari seduh sendiri guys. Wah, nanti Besti tidur yuk. Iya nih ngantuk dari tadi nguap-nguap aja. Selamat tidur Besti. Besti. Wah, oh, udah siang ya. Siapa nih yang nelpon? Kita ganti baju dulu guys, baru angkat teleponnya. Oh ternyata mama. Apa ma? Iya bentar lagi aku pulang mau bangunin Besti aku dulu ma tenang. Woi bangun Besti udah siang. Iya iya. Wah, udah pagi ya ternyata. Tidur lagi ah. Woi Besti ganti baju dulu. Siapa nih yang nelpon? Kita ganti baju dulu guys, baru ngangkat. Oh, ternyata Mami. Apa, Mi? Iya, bentar lagi. Aku pulang. Iya, baru dibangunin Besti aku soalnya. Hehe. Besti, ayo kita pulang, Besti. Udah lengkap semuanya kan, Besti? Iya Besti udah lengkap semua lagian aku juga mau pulang. Enak banget ya kemarin Besti kita bisa cerita-cerita makan bareng. Bye-bye, guys. Sampai jumpa lagi guys. Ya guys, tadi kita seru-serunya camping, bermain, memasak babal Besti. Seru kan? Film kita like, komen, dan share ya teman-teman. Dan subscribe, jangan lupa. Iya, guys. Seru banget kan cerita kita tadi? Seru banget. Yaudah guys, kami mau pamit. Semoga kalian tetap langkangin anything Azada Avatar What. Maaf ya kalau filmnya di like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.